Эгер Пайхаммар артындан айта, шо къурайшлы буса да, шо мен айтагъан кюйде халкъгъа къуллукъ этмесе, халкъдан гечмесе, халкъны оьтгермесе шолар, шо мен айтагъан кюйде этмесе, шолагъа Аллагьны налаты да, малайиклени де, инсанны да барыны да налаты болсун деген. Сен гечмеймисен о адамдан, сен бисенг, Аллагь менден геч дейсен. Гьа, сени гечгенни сюесен Аллагь, амма сен гечмейсен. Къара, сени не яман юрегинг бар. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Оьзлер жагьаннемге гьарам, жагьаннемни оьзлеге гьарамлагъа гёрме сюемисен?» Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, болажакъ бугюнгю ваъза, иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге гёрсетген халкъдан яшамакъны къайдасын, кююн. Халкъгъа гире инсан, гире гьайванлар, вообще любой терек, любой зат болсун. Вообще дюньяда халкъ, инсанлар нечик яшама тарыкъ, шу дюнья алгъа барардай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, макътай туруп гетген, Аллагьу Таала макътай туруп гетген бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». صدق الله العظيم. Пайхаммар деп айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьны элчиси деп токъташдыра Пайхаммарны Аллагьу Таала. Сонг шо Пайхаммардан бирчегилер де барысы да капирлеге бек къатты, амма оьзлер оьзлеринден бек йымышакъ дей. Ону маънасы, къардашлар, динге къаршы зат, дин булан байлавлу затгъа рагьму болмай. Адам ичемсе, адам тартамса, яда бир зулму этемсе, огъар рагьму этип къояйым деп, огъар айтма тарыкъ, аръягъына чыгъартып, о адамгъа сен рагьму этесен, айтып, о адамны тюзлесенг, наоборот, огъар рагьму. Къоюп къоймакъ, наоборот, зулму болажакъ. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам: «الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассаламны: халкъгъа рагьму этегенлер, халкъгъа гире гьайванлагъа, бакъалагъа, жымчыкълагъа, мишиклеге, халкъ арада атлары болсун, эшеклери болсун, не зат буса да, къардашлар, шо рагьму этегенлеге Аллагь шолагъа рагьму эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге буюра: «Гьей халкъ, ердеги, ер юзюндеги затгъа сиз рагьму этигиз, кёкдеги сизге рагьму этежек», — дей. Сиз, къардашлар, ачувлу бусагъыз, яман бусагъыз, Аллагь сизге де яман болажакъ, сизге де ачувлу болажакъ. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «ارحموا ترحموا», рагьму этигиз, сизге де рагьму этилер. «واغفروا يغفر لكم». Гечмекни гечип къоюгъуз дей, аз-маз оьтгерип къоюгъуз, Аллагь сизден оьтгерип къояжакъ аз-маз. «ويل لأقماع القول», адашай болсун дей, халкъны бир ямангъа теберип, бир халкъны ямангъа теберегенлеге Аллагь сакъласын. «ويل للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون». Дагъы да адашай болсун олайлагъа, адашай болсун. Оьзлер даимчилик этеген гюнагьда, зулмуда, рагьмусузлукъда, бар затында, оьзю эте туруп, шону билме де билген заманда да узатагъанлагъа Аллагьу Тааланы адашай деген, шо жагьаннем болсун деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къардашлар, билмей, барха бар затны билип болмай, хата этип бир гюнагь этип къойса, хата этип бир затны этип къойса, ёлдашы айтма тарыкъ: «Эй, шо тюз тюгюл сен этеген зат. Шо Пайхаммарны ёлу тюгюл», — деген заманда шо адам эс тапма тарыкъ, къардашлар. Уялма зат ёкъ, оьктемлик этме зат ёкъ. Адам оьзюню хатасын билген заманда: «Гьа, мен тюз тюгюлмен, геч къой», — деп айтмакъ, къардашлар, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлу шо. Шо Пайхаммарны ёлу, къардашлар. Расулуллагь, къардашлар, алайгьиссалату вассалам, билесиз, савлай умматгъа, савлай халкъгъа барына да рагьму этип гетген. Ону ичинде, къардашлар, африканцлар да бар, ону ичинде англичанлар да бар, французлар да бар, къумугъу, неси-песинден барына да Пайхаммар савлай дюньягъа рагьму этип гетген. Неге? Пайхаммарны динин юрютебиз, юрютген адам женнетге гирип тура. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам, бир керен, Анас бин Малик айта: «Мен сизге бир хабарлайым бир гьадисни, ما أحدثه لكل أحد, мен ону оьзюн бар халкъгъа айтмайман, бир гьадис хабарлайым сизге бир затны», — дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьюню ожагъында токътады дей, биз де бар эдик барыбыз да. Айтды дей Пайхаммар: «الأئمة من قريش». Имамлар, халифалар болажакъ къурайшлар деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «إن لي عليكم حقا», мен сизге, как пайхаммар дейин, мени сизге гьакъым бар дей. Бар халкъгъа мен къуллукъ этме тарыкъман дей. ولهم عليكم حقا مثل ذلك. Шу мени йимик, шолар да къурайшлар, шолар, Макка агьлю къурайшлар, шолар, шолар да сизге къуллукъ этме тарыкъ. Мен къуллукъ этегенде йимик, шоланы да Аллагьу Таала гьакъ этип салгъан уьстюне, шолар да халкъгъа къуллукъ этме тарыкъ деген. Нечик къуллукъ деген заманда, إن استرحموا رحموا. Олай къуллукъ деген, сиз къурайшлыгъа, я, геч къой, оьтгер къой десенг, шо адам оьтгерме тарыкъ дей. Къурайшлар шолай болма тарыкъ дей. وإن عاهدوا وفوا. Эгер олар бир затгъа сёз берсе, шо сёзюн тутажакъ о къурайшлар деген. Пайхаммар айта тура, макътай тура къурайшланы. وإن حكموا عدلوا. Эгер олар бир затгъа решение этемсе, гьукму этемсе, обязательно адилли гьукму этежек олар деген. فمن لم يفعل ذلك منهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Эгер, пайхаммар артындан айта, шо къурайшлы буса да, шо мен айтагъан кюйде халкъгъа къуллукъ этмесе, халкъгъа гечмесе, халкъны оьтгермесе шолар, шо мен айтагъан кюйде этмесе, шолагъа Аллагьны налаты да, малайиклени де, инсанны да барына налаты болсун деген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътагъан, амма шо мен айтагъан ёлда юрюмесе де, шолар да шо лаънатгъа гире деген пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шону учун да, къардашлар, билип къоюгъуз, барыбызда да бар аччылыкъ да бар, барыбызда да бар татлилик. Шу татлиликни кёп къоллама тарыкъ. Гьа, бизде авария болгъан заманда, бирев биревде хата этип, бир зат болгъан заманда, кёплер бар айтагъан, я, гьар заман биз гечип турайыкъмы деп, гечип турма тарыкъ, къардаш. Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассаламны, пайхаммарны хасиятын айтагъан заманда бир керен де, къарагъыз, къардашлар, бир керен де пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бирев де гелмеди, геч къойсанг, билмей болуп къалды. Бир керен де пайхаммар алейгьиссалату вассалам, геч къоюгъуз, ярай, оьтгерип къоюгъуз. Болду, англашылды. Расулуллагьны хасияты, къардашлар, инсандан гечмек пайхаммарны хасияты. Билип къоюгъуз. Шо сен биревден гечип бажарамысан, сен гьар заман гечейим тюгюл, сен яхшы шо, шо хасиятынг бар буса, сагъа беш. Сен пайхаммар ёлундасан, сагъа беш. Кёплер бар, къардашлар, геч болмай къызардашы, баласын, бириси атасын, хоншусун, къатынын, эрин. Яшавну ичинде нече зат бар, бир сёз. Даже о авзуна урмагъан о. Просто сенден улан болам деген, бириси сенден къатын болам деген, бириси сенден палан болам деген. Шо сёзню гётерип болмай, йыллардан сёйлемегенлер бар. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, шо адамгъа эки. Дюньялыгъында шо адам, неге, сен гечмеймисен о адамдан, сен, Аллагь менден геч дейсен. Гьа, сени гечгенни сюесе Аллагь, амма сен гечмейсен. Къара, сени не яман юрегинг бар. Шо адамдан сен геч. Нечик геч? Барып о адамны къучакълама тарыкъ тюгюл. Ёлукъгъанда ассаламу алейкум, яда салам берсе, ва алейкум ассалам. Муна шундан бите шо. Шо шайтанны къапкъанындан къутуласан, къутуласан, салам бересен, яда о салам берсе, сен шону аласан. Расулуллагь, къардашлар, алейгьиссалату вассалам, لن تؤمنوا حتى تراحموا. Сиз муъминлерден иманыгъыз камил болмажакъ, пока бир-биригизден гечип, бир-биригизге иржайып болмай туруп, сиз иманыгъыз камил болмай, къардашлар. Англашыла, мен не этейим, 10 керен гьажгъа баргъан бусам, мен не этейим, гьар ай ораза тутгъан бусам, мен не этейим, жумалагъа гелемисен, тагьажжудлагъа турамысан, хоншумдан сёйлемеймисен, не маънасы бар ону? Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, сени иманынг камил тюгюл. Бир-биригизге рагьму этмей туруп, сени иманынг камил тюгюл. Пайхаммар сагъа уже оценка берди сагъа. Асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, كلنا رحيم, биз барыбыз да языгъыбыз чы, къурдашымдан айрылып тураман чы». Пайхаммар айтгъан: «Ёкъ, ону айтмайман», – деген. «إنه ليس برحمة أحدكم صاحبه ولكن رحمة العامة». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Мен айтаман, – дей, – шу Аллагьу Таала мурадын затдыр, общий китаплардан, Аллагьу Таала инсан болма тарыкъ рагьмулу, оьзю яшавунда болма тарыкъ рагьмулу хоншугъа, башгъа юрт агьлугъа, вообще жан-жанываргъа, мишиги, бакъасы, неси, барысына да болма тарыкъ. Адам рагьмулу юрегинден болмаса, шо адам, къардашлар, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, иманы камиллерден тюгюл шо». Расулуллагь, къардашлар, Аллагьу Таала айтды деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, имам Тирмизи токъташдыра бу гьадисни. Эгер уьч хасият болса бир инсанда, Аллагь шо адамгъа къаражакъ дей. Аллагь шону янчысы болажакъ дей. Женнетине де гийирме де гийире шо адамны. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: осаллагъа языгъы чыкъмакъ, Аллагь лап сюеген ишлерден. وشفقة على الوالدين, ата-анасына къарамакъ, языгъы чыкъмакъ. وإحسان إلى المملوك, оьзюню къуллары бар буса, къуллагъа да яхшылыкъ этмек. О вакътиде юрюлген, гьали энни къуллар ёкъ, къардашлар, гьали энни бар халкъны, начальникмисен, подчинённыйларынг бар сени. Атамысан, сени къатынынг бар, яшларынг бар сени. Тухумну уллумусан, сен бар да тухум. Сен шолагъа яхшылыкъ этмесенг, Аллагьу Таала айтагъан, къаравундан да, женнетинден де сен къуру къаласан, къардашлар. Шону учун билип къоюгъуз, сизин яшыгъызгъа бирисине, ма сагъа машин, бугъар буса мох десенг, сен зулму этгенлерденсен. Сени ихтиярынг бар буса да, сен зулму этгенлерден. Неге? Сенден сонг сразу о да айтажакъ: ма атам бар затны сагъа берген, сен эт бар затны. Ананга да сен къара. Ёкъ буса, хапдан ий. Сизге де ёлукъгъан шо зат, бизге де ёлукъгъан, къардашлар. Рагьму дегенде нечик англайсыз рагьмуну? Рагьму деп айтагъан зат, къардашлар, бираз, гьали масала, яшынг сени иче тура буса, яда сигарет тарта тура буса, яда бир онмагъан бир зат эте тура буса, яшынга: «А, молодец, рагьму бол», — деп айтгъан чы Пайхаммар. Олай тюгюл. Тарбияны да, рагьмуну да сиз, башгъалыгъы бар, къардашлар. Сен яшынгны барагъан кюйде къоюп къоямысан, о рагьму тюгюл яшгъа. О, наоборот, сен ону вообще жагьаннемге багъып бара тура яшынг, къоюп къойгъансан, тюшгенче къарагъансан, отгъа тюшгенче къарагъансан яшынга. Шону учун, къардашлар, муна геле тура бизге Новый год, Янгы йыл. Сиз береген шо атылма, береген шо яшларыгъызгъа шо затлар. Не билейим мен, башгъа-башгъа затлар. Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Мени умматымдан тюгюл бусурманны къоркъутагъан адам». Бичакъны деп ойнайбыз чы. Эсигиздеми, яшлар? Деп ойнай береген. Пайхаммар айтгъан: «Мени умматымдан тюгюл». Яда, мисал, бош буса да тюбекни бакъдырып къоркъутасан. Пайхаммар: «Мени умматымдан тюгюл». Шо меселде бусурманны къоркъутагъан адам да мени умматымдан тюгюл деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Шону учун, яшлар, биревню аналары авруп ятгъан уьюнде, биревлени аталары авруп ятгъан. Гече дат деп атылсанг, уянып, дагъы эртен болгъунча сени о къаргъап туражакъ, юхлап болмай о адам. Шону учун, аталар, сакъ болуп, шулай затны этмегиз. Шо рагьму деп айтагъан затны бираз англама тарыкъ. Яман зат этемсе яшгъа, яман урушма тарыкъ. Яхшы зат этемсе, молодец деп сыйлама тарыкъ. Бириси эбет болмай, эбет болмай, о бир тезде айтгъан эдим, къатынына тюзлеп болмай, айта тюзлеп болмай, о къатын гьакъында на бу. Бир керен айтгъан ачув учун, я, адамлар агъачдан чыгъартып, аювну лисепет айдама уьйрете. Я, шу уьйренме заман болмагъанмы сагъа деп айта. Олай бир тынглавсуз яшлар да бола. Тек болса болсун, шу оьзю бизге Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетген ёлну: ямангъа къайнаш, яхшыгъа макъта. Шо кюйде болма тарыкъ бизин гьар замангъы бизин ишибиз, къардашлар. Шону учун бу сагьат геле тура Новый год, о сизде биревге де секрет тюгюл. Бу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринде де ёкъ. Бизин ёл Новый годларда тюгюл. Школадамы? Пожалуйста, бар. Площадьда сюемисен, пожалуйста, бар. Ну, сени уьюнге салма, саллап айтмайса, уьюнге. Сен сатып алып уьюнге саламсан, значит, шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не айтгъан? Бир къавум бир къавумгъа ошаса, шо адам шолардандыр деген. Биринчи сизин жавабыгъыз не бола? Я, яшлар сююне деп. Мен не билемен, Аллагьны тайын сюйме салмайсыз, ону сиз. Бар халкъгъа белгили, яшланы, ну, ёкъ затны, китапда ёкъ затны, маънасыз затны не сен яшыма уьйрет. Уллу болгъан заманда о да айтажакъ: «Я, мен яшым, мен атам не этген эди магъа, къара, о шариат болуп бара чы». Этмегиз шулай зат, ёкъ затны. Оху, Алгьамны гёнгюнден билдинг, бер 1000 манат, она Пайхаммар ёлу. Акъча бермек тюгюл, вообще айтаман, на, яхшы ёлгъа йибер ону. Къуран оху, инишке, яшым, балам, шу Къуранны шу муаллим саны битсенг, мен сагъа 1000 манат беремен дейим. Сен ону эртен намазгъа турсанг, мен сагъа 5000 манат беремен дейим. Тюз ёлгъа йиберсе ону. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, къардашлар, сиз билесиз, рагьму деп айтагъан зат бек уллу зат. Ончакъы да уллу. Сиз эшитгенсиз Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислеринден, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам женнетде бир адам гёрген. О заманда да о женнетге гирген о къатын гиши пасат къатын гиши. Но бир итге рагьму этген саялы, сиз билесиз, токъташгъан гьадислерден женнетде гёрген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Амма бир башгъа къатынны гёрсете, булай яшавунда нормальный, тек мишикни къыйнап, бегитип, ачындан оьлтюрген саялы мишикни, ону жагьаннемде гёрген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шу токъташгъан гьадислерде бар. Билип къоюгъуз, эгер итге рагьму этсенг, итге сув берген заман женнетге гиремисен, инсангъа сув берсенг, инсангъа кёмек этсенг, гечип къойсанг, бек уллу зат, къардашлар. Муна шу затны сравнить этсегиз, англашылажакъ. Нечик уллу зувап затдыр, къардашлар. Просто итге, сув ичип болмайгъан итге аякъ гийимин чечип сув берген къатын гиши женнетни тёрюнде болгъан. Мишикни оьлтюрген адам буса о якъда болгъан. Эгер сизинки шолай яман ишлер этген бусагъыз, жагьилликде къайсыбыз да этип къояйыкъ шолай затны. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Гечме, тавба этигиз, къардашлар. Яшларыгъызгъа да айтыгъыз, яман иш шо этген иш, этген буса шо зат яман иш. Расулуллагь, къардашлар, алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам олтуруп турагъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам иржайып кюлеп йиберген. Азув тишлери гёрюнеген кепде кюлеп йиберген. Умар асгьаб айта: «Я Расулаллагь, неге кюлединг? Бизге де айт. Атам, анам сенден къурбан болсун, я Расулаллагь». Бу айта: «Эки гишини гьакъындан кюлеймен», — дей. Пайхаммар айта: «Эки гишини гьакъындан токъташгъан сагьигь гьадислерден кюлеймен», — дей. Нечик кюлей? Экиси де Аллагьны алдында токътагъан булар, дей. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, бириси бирисине айта, дей, бирисини гьакъындан: «Я Аллагь, шу къурдашым, — дей, — шу къурдашымны бар затын магъа салып къой, экибиз де жагьаннемге гирип нетейик, Аллагь. Шугъа бирибиз сама да айтып къоя, шуну бар затын магъа сал, мени ташлап къой о якъгъа. Ну, шуну къутгъарайым», — деп тилей. Шу хасиятгъа Расулуллагь алейгьиссалату вассалам кюлеген ва йылагъан. Есибиз айта огъар: «Неге булай этесен?» — дей. Рагьмулу. Рагьмулу, къардашлар. Сонг мунда экисин де къоя бу якъда, къараса, шагьарны гёре. Алтындан, гюмюшден, тюрлю затлардан. Бу айта: «Есим Аллагь, бу къайсы пайхаммарлагъа онгаргъан Аллагь?» — деп тилей. Бу айтгъан: «Сагъа онгаргъан». Не учун? Сен къардашынга рагьму этген учун. Къардашлар, ал, тут шо къолунгда, шо яшны, къурдашынгны къолунда тут, сен рагьму этген, экигиз де гирер женнетге. Къарагъыз, къардашлар, инсангъа адам рагьму этсе болагъан даражаны муна Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёре турасыз. Рас, Аллагьу Таала, къардашлар, бизин бусурманланы арасында къыямат гюнюнде маслагьат этген, эки къурдашны гьакъында маслагьат этди. Муну бугъар кёмек этдиртип, ону да къутгъарып, экисин де йиберген. Шону учун Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فإن الله يصلح بين المسلمين». Аллагьу Таала яратгъан Есибиз де бусурманланы маслагьат этди арасында. Гьей къардашлар, бир-биригизге маслагьат этигиз. Бир-биригизден гечип къоюгъуз. Къардаш-къурдашынг бар буса, алып бар уьстюне, я гечип къой, ярай, нетсе ондан. Кёмек этигиз, къардашлар. Биревлер бола, бираз тебермесенг, абат алып болмайгъанлар бола. Теберигиз шоланы, маслагьат болсун, къатынгишилер болсун, эргишилер болсун. Шу маслагьат деп айтагъан зат, къардашлар, бек уллу ишлерден. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен гелип айтгъан: «Женнет агьлюлени гёрме сюемисиз?» — дей. Гьар бириси де гелип сизге айта шунда бу сагьат: «Женнет агьлюлени гёрме сюемисиз?» — дей. Бары да айта: «Я Расулаллагь, гёребиз, сюебиз». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Оьзлер жагьаннемге гьарам, жагьаннемде оьзлеге гьарамланы гёрме сюемисиз?» — дей. Вообще женнетге гирмеге гьарам о адамлагъа. Гирмей олар вообще. Булар: «Я Расулаллагь, сюебиз, кимдир о?» «تحرم على كل هين لين سهل». رواه الترمذي وحسنه ابن حبان. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Жагьаннемге гьарам, жагьаннемге гирмес любой енгил адам». Енгил кило тюгюл, хасияты енгил адам, йымышакъ адам, оьтгерип къоягъан адам. Сиз оьзюгюз де гёргенсиз кёп адамны, йымышакъ адам. Аз-маз, я, ярай. Аз-маз болса иржайып къоя. Муна шу адам жагьаннемге гьарам. Шу адам жагьаннемге гирмежек. Намазы шу артындан кютген сонг, любой йымышакъ адам, къардашлар, билип къоюгъуз, о осаллыкъ тюгюл, о хасияты. Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны берген хасияты. Бу хасият деп айтагъан зат Аллагьу Таала ярата. Любой, менде де бар о хасият, сенде де бар, любойубузда бар о хасият. Тек Аллагьу Таала биревде къаттылыкъ яратгъан, амма сенде йымышакълыкъ яратгъан. Не этме тарыкъ? Муна Пайхаммар гёрсетген шу ёлда къатып турма тарыкъ. Сен биревге бир зулму этдингми? Геч къой. Ярай буса, геч къой. Яман хасиятынг бар, геч къой. Шу затны айтып сен бажарамысан, къардашлар, сен шо Расулуллагьны ёлуна сен уже тюшдюнг. Шону учун Аллагьу Таала сизин де, бизин де, гьар бусурманны да шу яман къылыкъдан, авлия къылыкъдан, шайтанны артына тюшеген къылыкълардан, яманлардан Аллагь сизин де, бизин де, барыбызны да сакъласын. Бир-бирибизни гечегенлерден болайыкъ. Иржайып яшайгъан болайыкъ, къардашлар. Дюньялыгъында да, ахыратында да инсангъа пайда берер дей. Биз, къардашлар, гетген жума Эндирейни къадиси гелген эди дагъы. Сиз гёрдюгюз, кёп адам бар эди, Аллагь рази болсун. Шолай мажлислеге жыйылсагъыз, муна кёп халкъ кёп затны англады. Бу жумада, Аллагь буюрса, бу якъда уьчюнчю орамда Краснодарский Абдурагьман межитинде жыйылажакъбыз. Шонда да, может, сапар намазны гьакъындан охулажакъ. Сапаргъа чыкъса, къайсы намазны къысгъартма тарыкъ, къайсын этме тарыкъ. Кёп адам бар, бу сагьат сорав берсе де, кёп адам сапаргъа чыгъа, тек бажармай. Гелигиз, къардашлар, яссы намаздан сонг, тангала-тюгюлбюрсюгюн, воскресенье гюн, Аллагь буюрса, Абдурагьман межитинде болажакъ. Очар, исламский очар, мажлис деп айтмай, очар болсун. Гелип янтайып сорав берип турасан. Шо мажлисге биз гьазир болуп гелебиз. Айтгъан соравубузгъа жавап бережекбиз, иншаллагь. Билмегенлерине гелеген жума бережекбиз. Шунда ваъзабызны битиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.